Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Romeo Umali. Kumapoyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wanyamuka kupita mdziko la Mozambique kumene akakhale nawo pamwambo olumbiritsa a Daniel Chapo kukhala mtsogoleri wa dzikolo. Anthu omwe ali ku msonkhano kumva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka chino ndi chamawa omwe kuchitikira ku Mzuzu ayamikira boma chifukwa choyesetsa kuchita zitukuko ngakhale pali mavuto ambiri azachuma. Ndipo alimi oposa 40,000 apindula ndi fetereza ngongole yomwe bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF likupereka. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wanyamuka kupita ku Mozambique kumene akhale nawo pamwambo olumbiritsa Daniel Chapo kukhala mtsogoleri wa dzikolo. Mlembi mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Alake Sikwese ndi amene anaperekeza Dr. Usi pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Malinga ndi chikalata cha munthu unaona za maubale a dziko lino ndi akunja, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu akuyembekezereka kubwerera kuno ku Malawi lachinayi nthawi ya 25 minutes past 3 kudzera pa bwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre. Anthu amene ali ku msonkhano okumva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka chino ndi chamawa omwe unachitikira ku Mzuzu ayamikira boma chifukwa choyesetsa kuchita zitukuko ngakhale pali mavuto ambiri azachuma. Yemwe anayimira bungwe la Church and Society of the Livingstonian Synod, Mbusa Magbauman Mulawa, anati zitukuko monga ma mega farms, fetereza yemwe bungwe la NEF likugawa komanso misewu zikutheka ngakhale pali mavuto azachuma. Henry Haukea akuyankhulana ndi Geoffrey Chinawa. Activities is actually to solicit views through what we call pre-budget. Monga zinali lidzulo ku Lilongwe kunonso anthu osiyana akumana amene akupereka maganizo awo pa ndondomeko ya boma ya chaka cha 2025 mpaka na 2026. Muzina ndona otsegulira ndona ya zachuma Simples Ichola Band anayamikira amene asonkhana kuno kuti Tikulakwitsa kamba kokupatsirani ripoti lolakwika koma tikhale tikupatsirani mu nkhani zathu zimene zikhale zikubwera posachedwa apa. Koma popitirira akatswiri pa nkhani zachuma apempha boma kuti liyike ndalama zochuluka ku ntchito zokopa alendo za migodi komanso zopanga katundu mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso chaka chamawa. Izi ati zili ndi kuthekera kochulukitsa ndalama zimene dziko lino limapeza kuti liyendetsere ndondomeko ya chuma makamaka mchaka chino komanso chaka chamawa. Mkulu wa bungwe la Economics Association of Malawi, Bertha Bangalachikadza, wati mbalizi zili ndi kuthekera kochulukitsa chuma cha dziko lino. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Msonkhano womva maganizo a anthu pamomwe ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 iyendere unakhazikika pa mfundo yonetsetsa kuti ntchito za ulimi mdziko muno zikubweretsa chuma chokwanira pofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja, njala komanso ngongole. Mtsogoleri wa bungwe la Economics Association of Malawi, ECAMA, Bertha Bangalachikadza, watsindika kufunika kupezanso njira zina zopezera ndalama zothandizira ndondomeko ya chumayi. Taonako azinzathu mwina ku Tanzania atasintha ngakhale misika yawo kayakali yako imene anthu amagulitsa zinthu zimezi aliyesa amapereka risiti la Tanzanian Revenue Authority. Kumalawi kunonso titha kupanga choncho chifukwa tikamadandaula kuti ngongole zikukwera boma likubwereka kwambiri likubwereka chifukwa chokuti misonkho yathu ndiyochepa. Kuli ndondomeko zambiri zimene tinayika tikanakhala kuti miyala imene ya mtengo wapatali tikutha mwina ngati tayikako ndalama zokwanira ndipo tikupanga maini tikutumiza ndiye kuti ngakhale misonkho ngakhale ndalama dziko likanapeza zambiri. Izi ndi zomwenso mtsogoleri wa bungwe la Malawi Economic Justice Network, Megin Bertha Phiri, wanena kuti boma likuyenera kuonetsetsa kuti makampani opanga ntchito za migodi
akulipira misonkho yenera. Phiri wati nzokhumudwitsa kuti makampani ena opanga ntchito za migodi akupatsidwa ufulu kuti asamalipire misonkho kwa zaka zoyambirira zomwe ati sizabwino pa chitukuko. Ndipo nduna zachuma a Simplice Cholabanda ati boma ndilokonzeka kuonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chikukula komanso kubwerera mchimake pofuna kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Ambiri mkatimu akunena nkhani zomwezi kuti mwina katundu wathu tidzimusintha amati value addition mdziko muno kuti tikamagulitsa kunja azitenga azibweretsa ndalama zochulukirapo. Zimenezi ndi zina mwa zinthu zimene tikuyenera kuchita. Yes, tikuchokera ku mavuto ochuluka chifukwa cha nyengo komanso mavuto ena pachuma mdziko muno, koma ndiganiza kuti ulendo umene tauyamba with hope. Dongosolo lomva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma chaka cha 2025 komanso 2026 ipitirira ku Mzuzu komanso ku Blantyre kuti ntchito yoyendetsa chuma mchaka chino komanso chaka cha mawa ikhale yokomera onse. Trust Office, MBC, Lilongwe. Alimi oposa 40,000 apindula ndi fetereza wangongole yemwe bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF likupereka. Malingana ndi mkulu wa bungweli a Humphrey Mjetseni, padakali pano bungweli lapereka kale matumba fetereza okwana 120,000 kwa alimi mdziko muno andalama zokwana 12 billion kwacha. Izi zadziwika pamene NEF imapereka fetereza wa NPK ndi urea kwa alimi a mboma la Blantyre ndi Tcholo. Zambiri mulipoti ili. Pamene ndondomeko yogawa fetereza ongongole kwa alimi ikupitirira, bungwe la NEF linakagwira ntchito yogawa feterezayi kwa alimi 400 andera mfumu yayikulu ku Nthembwe, ku Ntaja, Chigalu, mboma la Blantyre, komanso 470 adera la mfumu yayikulu Vumbwe, mboma la Tcholo. Mayi Alice Gomire ayamika boma kudzera mu bungwe la NEF chifukwa choganizira zowapatsa fetereza ongongoleyi zomwe ati ziwathandiza kuti akhale ndi chakudya chokwanira. Ine fetereza amene takanthandiza chifukwa chakuti chimanga changa ndikatsira bwinobwino ndondomeko ya fertilizer ndidzakula chakudya chokwanira, sindidzavutika soyo. Masiku ano limi kuyenda bwinobwino chifukwa cha fertilizer. Ndi apa pandipindula nawo ulimi wa fertilizer chifukwa ndapeza ngongole kuchokera ku NEF. Polankhula pomwe amapereka feterezayi nduna zofalitsa nkhani yomwenso inali nawo pamwambowu a Moses Kunkuyu ati ichi nchitsimikizo kuti boma lili ndi chidwi chofuna kuthana ndi vuto la njala mdziko muno. Ambira chaka chatha kuti alimi atalandira zipangizo zimene zija anakolola ndipo madera ambiri anatulutsa chimanga chimene chinathandiziranso kuti kuvuta kwa njala kumene akhalapo kwambiri kusapitilire. Koma chaka chino chonso alimi chifukwa choyang'ana mvula mwina inakatha kubwera mvula alimi kupezeka kuti sanagule zipangizo, koma mwinanso ikabwera mvula ija koma ngandalama zikubwera nthawi imodzi alimi mmodzi amatha kukumana ndi mavenda achipongwe amene amakweza mitengo, komanso nthawi zina amatha kukatsira michenga matumba fetereza aja. Ndipo funa kupewa zimene zija anifi poonekaso nthawi mwina ndalama sizinabwere zoti agwiritse ntchito imene iwapatsa alimi nchifukwa tinapanga zoti akatengedwe fetereza kwina kutenga fetereza amene alimi apatsidwe. Mkulu wa bungwe la NEF a Humphrey Mjetseni ati ntchito yopereka fetereza ongongoleyi ikuyenda bwino. Tafikira alimi osachepera 40,000 ena kuwapatsa ndalama ena kuwapatsa fetereza. Tikupeza kuti tikamamaliza mwezi uno wa January zitativuta kwambiri tikhoza kufikira alimi mwina pafupi 200,000, koma popeza programu yonseyi titsindike ipitirira ngakhale April. Chifukwa chani ifike ngakhale April? Ngakhale anthu atamaliza kulima chimanga tili ndi mapulani oti athandizenso alimi ena amene azilima mbewu zina zimene nzofunikiranso pa nkhani ya chakudya mdziko muno ngati mbatata, nyemba, chinangwa. Malinga ndi Mjetseni, NEF yayika padera ndalama zokwana 180 billion kwacha zomwe zikuyenera kupindulira alimi oposa 400,000. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chikupitirira kupeza ochitsatira ochuluka mchigawo chakumwera. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipanichi a Bidamia komanso a Ken Zikhaleng'oma anena izi pa msonkhano wa chitukuko umene anachititsa pa bwalo la sukulu la primary ya Gambula mdera la mfumu yayikulu Njema mboma la Mulanje. Akuluakuluwa apempha anthu a mchigawochi kuti apitirire kukhala pambuyo pa President Chakwera kuti dziko lino lipite patsogolo pa ntchito za chitukuko. Austin Kachipeya ali ndi zambiri mu ripoti ili.
anthu ochokera m'madera osiyanasiyana anakhamukira pa bwalo la sukulu ya primary ya Gambula m'boma la Mulanje, kumene wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Mayi Abida Mia ndi mmodzi wa akuluakulu mu chipanichi Akeni Zikhali Ng'oma anachititsa msonkhano. Polankhula pa msonkhano, Zikhali Ng'oma imwenso ndi nduna ya zamigodi yati boma la Dr. Chakwera ili ndi kuthekera kutukula dziko lino. Zawuza kuti inuyo kunoko kuti mupite ku Lilongwe kumene kuyambira chitukuko cha misewu yeniyeni osati ya chinyengo ili ku Blantyre ni yeniyeni yoti ukamaona kumadziwa kuti koma ili ndi dziko lina mupite ndi anzanu tikamukasochera kumene koko. Ndiye tikufuna kuti boma limene lipitire kuti bwana waganizire sokonza misewu kunoko ya mwamba. Tiziyenda mwamba muno misewu Blantyre muno chikuwa kuti palibe malo opanga misewu. Zimene zonse zikhozotheka ndi boma limene. Komanso mwayi wopita kunja atsegula mwayi woti anthu akhozopita ku Israel. Panopa akangothana ndi ma logistics amene akupangawa. Ndi zina zoti anthu ambiri akhala kupita pamenepo. Iwo mwayi umene usaphonye. Ang'oma atsimikiziranso anthu omwe anasonkhana pa bwaloli kuti Dr. Chakwera ndodzipereka kutukula miyoyo yawo, kuphatikizanso anthu omwe anakhudzidwa ndi namondwe Fredi. Ndipo polankhula pa msonkhano wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Mayi Abida Mia imwenso ndi nduna ya zamadzi ndi ukhondo yatsindika kufunika kwa msonkhano komwe kumathandiza kulimbikitsa ntchito za chipani m'madera. Tinabwera zacheza ndi anthu kuti timve madandaulo awo andi azimayi madandaulo pa nkhani ya madzi, ena madandaulo pa nkhani ya chimanga, ena za nifu. Ndiye tena kudziwa kucheza ndi mafumu timve and tione kuti president athu Dr. Lazarus Makathi Chakwera akhoza kuwathandiza motani. Ndiye chifukwa tabwera kuno kuti tidzacheze ndi anthu tiaone iwonso atione kuti boma yafika pano. Pa msonkhano chipanichi chinalandira anthu omwe atuluka mzipani zina. Msonkhano wa Palimbuli ndi imodzi mwa misonkhano yomwe ikuchitika mzigawo zosiyanasiyana mdziko muno. Austin Kachipeya, MBC Mulanje. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mawa akhala nawo pa mapemphero okumbukira m'busa John Chilembwe kulikulu la mpingo wa PIM m'boma la Chiladzulu. Malingana ndi chikalata chimene atulutsa amu ofesi ya president ndi nduna, mwambowu ukayamba 8 koloko mmawa. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Bwanji tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wanyamuka kupita mdziko la Mozambiki kumene akakhale nawo pa mwambo olumbiritsa a Daniel Chapo kukhala mtsogoleri wa dzikolo. Anthu amene ali ku msonkhano okumva za maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka chino ndi chaka chamawa omwe kuchitikira ku Mzuzu ayamikira boma chifukwa choyesetsa kuchita zitukuko ngakhale pali mavuto ambiri azachuma. Alimi oposa 40,000 apindula ndi fetereza wangongole yemwe bungwe la National Economic Empowerment Fund NIFI likupereka. Popitirira ndi nkhanizi, akuluakulu a chipatala cha boma cha Mangochi ati ntchito yosamala amayi amene amabadwitsa ana masiku awo asanakwane ingapite patsogolo ngati magulu osiyanasiyana angatengepo mbali pothandiza ena mwa mavuto amene chipatalachi chimakumana nawo. Izi anena pamwambo wokumbukira tsiku la ana amene amabadwa masiku osakwana pa dziko lonse. Modzi mwa namino wamkulu pa chipatalachi a Mercy Kulanga ati vuto lalikulu limene lilipo pa chipatalachi ndikuchepa kwa malo othandizira amayi amene anawo anabadwa masiku asanakwane. Owen Mavula ali ndi ripoti. Akatswiri azaumoyo amati ana omwe amabadwa masiku awo asanakwane omwenso zaka zawo ndi zosapyola zisanu, miyoyo yawo imakhala pa chiopsezo ngati sakulandira thandizo loyenera la chipatala. Ndipo malingana ndi azachipatala, mayi aliyense oyembekezera akhonza kubadwitsa mwana masiku asanakwane, ndipo izi zimachitika kulikonse.
Mwachitsanzo pa chipatala cha boma chochitira amayi oyembekezera ku Mangochi chaka chapitachi ana 29 omwe anabadwa masiku osakwana anamwalira mwa chiwerengero cha ana 179 omwe anabadwa pa chipatalachi masiku awo asanakwane. Malingana ndi mmodzi mwa ana mwino akuluakulu pa chipatalachi, Mercy Kulanga, izi zili chomwe chikamba kuti chipatala cha Mangochi ndi chimodzi mwa zipatala zomwe zimalandira amayi ochuluka omwe ndi oyembekezera ofuna kulandira thandizo pa chipatalachi, ndipo pakadali pano chipatalachi chimabadwitsa ana opyola 42 pa tsiku. Kupatula kulimbikitsa ndondomeko zosamalira amayi omwe abadwitsa ana masiku osakwana, chipatalachi akuti chikufunikiranso thandizo la chipinda chotakasuka chosamalira amayi omwe abadwitsa ana masiku asanakwane. Chipinda chathu chimene tikusamalira ana amene abadwa mofulumirawa komanso makolo awo ndi chaching'ono. Ndi alendo athu olemekezeka aja ndi timu yonse tinadutsa ndithu kulowa mkatimo, tinaona ndithu mabedi anali othitikana, azimayi ena anagona pansi. So pempho lathu kwa ifeyo ngati chipatala cha Mangochi maternity wing ndikonena kuti ngati pale anthu amene angatithandize atithandize kuti chipinda chikhale chomasuka, kuti azimayi aja akhale omasuka, kuti apereke thandizo kwa ana momasuka. Komanso si chomwecho, tikamayang'ana nkhani za kangaroo mother care amayenera kuti mzimayi avale malaya otsegula kutsogolo, kunena kuti azitha kugundana skin to skin kapena khungu ndi khungu la mayi ndi mwana ligundizane, kuti mwana uja azimverera kutentha kuchokera kuthupi la mayi yake. Koma ngati mayi wazizidwa ndiye kuti mwanayo sangamvenso kutani kutentha. Choncho azimayi aja amafunika majeketi kapena malaya amene amavala, zomwe azimayi athu ambiri ku Mangochi kuno amakhala kuti malaya amene aja alibe. Komanso ifeyo ngati chipatala pa nthawi ino tilibe. Iwo amalankhula izi pamwambo okumbukira tsiku la ana obadwa masiku osakwana, mwambo omwe anakonza mogwirizana ndi bungwe la Momentum TN. Pamwambowu amayi ena omwe anabadwitsapo ana masiku asanakwane aperekera umboni olimbikitsa ena kuti mwana obadwa masiku asanakwane akhonza kukula bwino ngati mwana aliyense. Mmodzi mwa amayiwa ndi Sylvia Kawina, amudzi mwa Mwanyama. Akamona mwana obadwa wang'ono choncho asamangoona ngati ndi chinyama, ndi munthu ndithu, akalandira thandizo bwinobwino mwanayi amakula bwinobwino. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya Mangochi, Venus Malema Juma, ati kuti ntchito yopititsa patsogolo kusamalira makanda obadwa masiku osakwana ipite patsogolo pakufunika mgwirizano pakati pa mbali zonse zokhudzidwa. Zimezi zikuti kumbutsa kunena kuti tikasatira ndondomeko zimene achipatala atipatsa ku chipatala, ndiye kuti ana amene wawo akula mu upangiri wabwino. Tsiku lokumbukira ana obadwa masiku osakwana pa dziko lonse limakumbukiridwa pa 17 Novembala chaka chilichonse, ndi uthenga olimbikitsa kufunika kopereka chisamaliro chokwanira kwa ana omwe abadwa masiku osakwana. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Tibwererenso ku nkhani yathu yoyambirira imene tikuti anthu amene ali ku msonkhano wakumva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka chino ndi chamawa chomwe umene ukuchitikira ku Mzuzu ayamikira boma chifukwa choyesetsa kuchita zitukuko ngakhale pali mavuto ambiri azachuma. Henry Haukea akuyankhula ndi Geoffrey Chinawa. Monga zinali lidzulo ku Lilongwe, kunonso anthu osiyanasiyana akumana amene akupereka maganizo awo pa ndondomeko ya boma ya chaka cha 2025 mpaka na 2026. Mwazina ndona otsegulira ndona ya zachuma Simplice Cholaban anayamikira amene asonkhana kuno kuti akusonyeza chidwi chawo chimene ali nacho pofuna kuonetsetsa kuti dziko lino likutukuka, poyikapo maganizo awo pamene akufunira kuti chuma cha dziko lino chiyendere. Mwachitsanzo ananena kuti anakuona dzulo pomba maganizo osiyanasiyana ochokera kwa anthu amene anayankhula, amene amafotokoza zina ndi zina zimene akuzoona kuti zikuyenda bwino, komanso samayimira pomwepo koma kupereka maganizo awo kuti tikadakonda zinthu zidakayenda motere. Iwo ananena kuti boma limayika chidwi kwambiri pa misonkhano imeneyi chifukwa ndiyo khayi imene imakhala ngati maso kuboma ofuna kumva kuti kodi anthu ku dzikoku akufuna chani pa zitukuko zimene akufuna kuti ziyende, ndipo analimbikitsa anthu kuti afotokoze ayankhule momasuka zimene akufuna kuti boma lichite mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino ndi chaka chamawa. Ndi ena ati anthu omwe afika pa mkumanowu kapena mabungwe ndipo mwachidule akukamba zotani pa maganizo awo pa ndondomeko ya zachuma yomwe ikudzayi. Kupatulako anthu ochuluka amene afika amene abwera kupamvesera ndondomeko imeneyi, mabungwe ena amene
anayankhula poyimira mchigawo chino chakumpoto ndi monga bungwe la Church and Society Livingstonia Synod komanso Anzuzu University, Nyika Institute komanso bungwe la Local Government Association. Ndipo mwazina mongodutsapo amene anayimira bungwe la Church and Society Livingstonia Synod Busa McBowman Mlaya anafotokozapo za zomwe boma likuchita poyesetsa kuti lionetsetse kuti chitukuko chikuchitikabe komanso anthu akusangala. Mwazina ananena maganizo aboma okhala minda ikulu imene kucheza ndi mega farm imene akuona kuti ili ndikutekera kosintha zinthu zambiri mwina pachakudya komanso pachuma. Anafotokozapo nkhani ya bungwe la NIF limene likugawa fetereza kuti lithandiza kwambiri alimi kuti athe kulima. Komanso anafotokoza zina monga misewu yosiyanasiyana imene ikumangidwa nzana kuti ngakhale pali mavuto azachuma kwambiri koma boma likuyesetsabe ndithu kuti mopanikizira zinthube zioneka kuti zikuyenda. Komanso ena amene anayankhulapo ndi mkulu wa chiri kwa mkulu wa Anzuzu University Professor Singini amene anafotokoza kuti maphunziro ndi asanamira achitukuko malingana ndi Malawi 2063 imodzi mwa asanamira za chitukuko ndipo anati kuti iwo monga munthu sakhulupirira kwenikweni kuti mwina kuonjezera sukulu za boma mauniversity amene kumanga zambiri kungathandize kwenikweni pa ntchito yotukula maphunziro koma mwina kuonjezera anthu amene amapita mauniversity awa iwo akuti kuli bwino mwina kupereka zinthu zoyenerera ku sukulu zomwe zilipo kale ndi kuonetsetsa kuti zikukwanitsa kunyamula anthu ochuluka kusiyana ndi kuchulusa mauniversity. Mwazina ndi zimene anakamba aulutsi aku wireless za MBC ku Blantyre lolemba ndi amphoto zawo zosiyanasiyana za ndalama pafupifupi 2 million kwacha kuchokera ku kampani ya Sunweka Tech Companions yomwe inalonjeza kupereka mphotozi kumwambo wa Entertainers of the Year EOY wa chaka chatha. Achikondi Phinda Msonkho andira mphoto yawo ya Smart TV pamene mayi Aida Chiwaya awapatsa mphoto yawo ya choyimbira chamakono kuchokera ku Sunweka Tech Companions. Awiriwa anachita bwino kumwambo wa Entertainers of the Year wa chaka chatha pamene mayi Msonkho anasankhidwa kukhala mulutsi wa pawayilesi amene wasangalatsa onse kumbali ya amayi. Mayi Chiwaya analandira mphotoyo kuchokera kwa ofesi ya mkulu wa MBC kamba kolimbikira ntchito chaka chatha. Ndimati ndinene kuti zikomo kwambiri ndiyambire kwa mtsogoleri wamkulu amene amayendetsa MBC ino amene ndi George Kasakula komanso akuluakulu ena amene anabwera m'musi mwawo komanso ena amene amakhala kuti akutiyang'anira ine kuti kodi ntchito yanga iyende bwanji ndigwire bwanji ntchito komanso amakhala akundilondoloza kuti kodi apatu ukuyenera kutere apa ukuyenera kutere kundipatsa njira kuti kodi ndigwire bwanji ntchito yanga. Ndithokoze kwambiri kuti mumandiunikira komanso mumandipatsa chitsogozo pa chimenechi. N'chifukwa chake tsiku la lero lino ndikuoneka kuti ndikuwala pano komanso ndikuyimirirani kuti mu ntchito zimene munandiphunzitsa inu ineyo ndikutha kuzigwira bwino. Amalawiso kunjako akuzikonda kuti ayi amene timpatse voti komanso timsangalatse komanso iyeyu timuyamike kuti amatisangalatsa nthawi ndi nthawi kuti ndimsangalatsi wamkazi wabwino amene watisangalatsa mchaka chino mchaka cha 2024 komanso sipokhapoyi mchaka cha 2023 ndidalinso msangalatsi wamkazi pa wireless. Ndiye ine ndimayamika kwambiri chifukwa cha danga limene kampani ya MBC idandipatsa komanso inu Amalawi pamene mudavota kugwiritsa ntchito ndalama zanu komanso mafoni anu ndi zina zotero. Ndikuti zikomo kwambiri. Ineyo ndine osangalala kwambiri chifukwa cholandira mphoto imeneyi. Ndi mphoto ijayoti sindimayembekezera. It came as a surprise. So ndine osangalala kwambiri and ndine osangalala kwambiri chifukwa chonazo kuti ADG anandipanga recognize kuti ndine munthu amene ndagwira ntchito bwino. Kunena chilungamo ndine osangalala and ndachionanso kuti ndi chinthu choti andilemekeza kwambiri chifukwa ku MBC kuli anthu ambiri amene amagwira ntchito more than 500 people or more than maybe 600 people komano kukandipanga recognize ne kuti ndine amene ndagwira bwino ntchito muchakachi. Ndikuthokoza kwambiri. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu aku Sunweka Tech Companions Ishmael Amidu ati kampani yawo ipitiriza kugwira ntchito ndi bungwe la MBC. Ife anthu anamba kutiona kalekale ubale wathu ife ndi wabwino kwambiri pakati pa ife Sunweka Tech Companions ndi MBC
anthu anayamba kutimva kalekale mukupachita maphokoso pa TV pa radio kumene so ubale umene wotu kunenesa pano kuti tikupitiriza mpaka na kalekale mpaka na pamene mwina kumene kuzatheka ka MBC kokavutiko koma ono ifeyo ndithu tisaname ubale wathu kuyenda bwino pakati pa ife ngati Sanweka The Companions ndi MBC. Munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yamba kupeza osewera atsopano pokonzekera chaka cha mpira chatsopano pamene osewera ena akuchoka ku timuyi. Mu studio muno ndi Praise Majawa amene amalemba komanso kutsatira bwino nkhani za masewero kuno ku MBC. Praise, tatiuze mmene zilili pano ku Bullets. Ya pakadali pano timu ya Bullets yapeza osewera atsopano yapeza Blessings Joseph kuchokera ku timu ya Chitipa United yemwe asaina contract ya zaka zokwana ziwiri komanso yapeza osewera timu ya Mzuzu City Hammers yemwe asaina contract yakwana zaka ziwiri kuchokera ku timu ya Mzuzu City Hammers amene ndi Chikumbutso Henderson. Amene ando osewera omwe ndo yambirira omwe Peter Mponda chikhaleni mputso wa timu ya Bullets wapeza kapena kuti watenga kuti amuthandize. Izi zikudza kamba kuti pali mphekesera kuti osewera ena odalirika timu ya Bullets akukana kuti aonjezere mgwirizano kapena kuti nthawi yawo yokhala ku Bullets. Zokumamveka kuti Nixon Nyasulu ali mdziko lija la Zimbabwe. Nixon ndi mwana khala osewera pamwamba kwambiri pankhani yotsikudza osewera kumbuyo komanso ngakhale chaka chonse chapitachi mmene anasankhira akuluakulu amene wa timu ya Bullets. Gomezani Chirwa captain wa timu ya Bullets zikumvekanso kuti walowera mdziko limeneli la Zimbabwe. Ndiye kukamba za Precious Phiri zatsimikizika tsopano kuti wachoka ku timu imene ya Bullets. Pomwenso akuveka kuti akuyesa mwayi ajatimati mchingerezi matrials ku timu ya Platinum FC ya mdziko la Zimbabwe. Precious wakhala ku Bullets zaka pafupifupi zokwana 7 chokereni mchaka cha 2017 kuchokera mu timu ya Mighty Tigers anakhala ku timu ya Bullets. 2023 ukakumbukira bwino Romeo na mmenenso anali osewera odalirika kwambiri ku timu ya Bullets pomwe anatenga zikho zonse zinayi mdziko muno. Ndiye ameneyi zatsimikizika kuti wachoka ku Bullets patapita zaka 7 komano tidziyang'anira kodi ali kulungu nayenso ali mu miyezi 6 yotsiriza ya contract yake. Gomezani Chirwa ni Nixon Nyasulu asaina Nixon komanso Gomewa zokumamveka kuti sasaina ku timu ya Bullets afuna akaone zina. Nde zimenezo ndi zimene pakadali pano zikuchitika ku timu imeneyi ya FCB Nyasa Big Bullets pomwenso tikudikira pankhani yokhudza amene akhale achiwiri wa aphunzitsi a timu imeneyi. Peter Mponda anamusankha zinamveka pakati pa kuti Robert Bajo Ng'ambi wakanowa dino ngati wachiri kwa mphunzitsi ndiye zikumveka maina ngati ina Fisher Kondowe kumeneko kuti mwina ndamene atukhala omutsatira Peter Mponda. Nde zambiri zangu chuluka ku Bullets mbali nayi yemwe ali mphunzitsi wa timu ya Kisodzera Enos Chatama zikumveka kuti mwina akhaleso akusiya ntchito kumene kulowera ku timu ya Ekaya. Nde zangu tipwirikiti ku timu imene ya Bullets. Wafotokoza kuti mapuleya angapo ndithu amene ali odalirika kuti timu imene ya FCB Nyasa Big Bullets akupita ku Zimbabwe. Mapuleya amene akubweretsa Peter Mponda kodi amenewa akhoza kulowa m'malo maosewera amene achokawa akhoza kukwaniritsa role imene mwina kutengera ndi osewera ngati Chikumbutso Henderson yemwe abwera ku timu ya Bullets kuchokera ku timu ya Mzuzu City Hammers. Mzuzu City Hammers yathera pa number 4 mu TNM Super League inasewera nawo ndi yotsiriza ya Castel Challenge Cup. Ndamene anali osewera yemwe anali patsogolo kuti timu imene ichite bwino mipikisano iwiri ndachulayi. Mwina ndi osewera yemwe atha kukwaniritsa komabe kutentha kwa timu ya Bullets ndi matimu enawa kumakhala kusiyana. Feko kapita ku Bullets ko ndiko kumaganizira kuti ukaona ku stand kuja ndi ukaona zimene akufuna akulu a timuyo ndi imene inachitira chaka chathachi ndi pano akuyenera kuti Peter Mponda akwanitse kutenga league imenenso ndi chikho china. Kodi osewera amenewa akwanitsa kukumana ndi kutentha kumeneku kumbali inayinso Christopher Joseph amene Blessings Joseph makamaka amene akwanitsa kuti akumane ndi kutentha kumeneku. Joseph yo anagwira ntchito ndi Peter Mponda ku timu ya Wizards FC yomwenso dzina lina linali Sure Stream mbuyomu koma panopo wampeza Mponda akuphunzitsa timu yayikulu kuno ku Malawi akwanitsa kupanga adapt mchingerezi ku philosophy ya Mponda. Ndi pali zambiri zomwe zingachitike koma kwa inebe ngati Nixon Gome Chirwa angapite sabato zawo zazikulu kwambiri kuti mwina osewera amene bangakwanitse kuvala. Ndathokoza kwambiri. Zikoma. Pamenepo ndi kutiso pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanapite bwanji tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wanyamuka kupita mdziko la Mozambiki kumene akhale nawo pamwambo olumbiritsa Daniel Chapo kukhala mtsogoleri wa dzikolo. Anthu omwe ali ku msonkhano okumva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka chino ndi chamawa omwe akuchitikira ku Mzuzu ayamikira boma chifukwa choyesetsa kuchita zitukuko ngakhale pali mavuto ambiri asachuma.
alimi oposa 40,000 apindula ndi fetereza wangongole yomwe bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF likupereka. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Masana abwino.